Fórum Komunikasaun Feto Timor-Leste, Fokupers, husu governu no Parlamentu Nasionál tau uluk prioridade ba povu nia moris di'ak, maka bele sosa kareta ba deputadu no deputada sira. Kestaun ne'e hato'o husi Diretora Ezekutivu Fokupers, Domingas Afonso Amaral, ba STL iha nia knaar fatin Farol. Nia dehan, tuir Fokupers nia observasaun, haree katak oras ne'e povu barak sei moris kiak. Estrada iha área remotas barak kondisaun la di'ak. Sentru saúde sira menus ai-moruk, no eskola barak kondisaun la di'ak. Tanba ne'e di'ak liu tau prioridade uluk ba kestaun hirak-ne'e. Governu liuliu ba iha Parlamentu, oinsá atu konsidera, atu fó mós prioridade ba iha asuntu feto ho labarik feto nian, liuliu asegura implementasaun, alokasaun orsamentu ne'ebé natoon ba feto labarik feto nian, ida-ne'e sai hanesan prioridade númeru 1. Signifika katak tau liu orsamentu ba iha feto ho labarik duké hola uluk kareta ka, misalnya? Signifika katak presiza haree uluk lai ba labarik feto ho labarik feto nia nesesidade ne'e númeru 1, asuntu sira seluk kona-ba hola kareta ne'e ita bele haree depois de ita implementa ona, asegura ona feto labarik feto nia direitu iha ninia fatin. Diretora ne'e dehan tuir Fokupers nia monitorizasaun no asesmentu ne'ebé hala'o iha munisípiu haat, iha kondisaun eskola ne'ebé la dignu ba estudante tuir prosesu aprendizajen no menus kadeira no meza. Nia mós dehan sira la'ós la konkorda, maibé di'ak liu haree uluk lai povu nia moris mak foin sosa kareta. Emerenciana Pinto, STL News.